Amtäwisti seguridad jurídica jay uka utjañapataki, Instituto Nacional de Reforma Agraria, INRA tuqisti, waliwa irnaqt'awayaraki aka pasiri 2017 marana. Jach'a challaqtäwinakaw utjawayi, kawkhantixa 1.281.000 hectáreas en mensura ukanakawa sumat tupt'asiwayaraki uraqinakatxa. Ukhamakipansti aka pasiri 2017 maranx luqtasiwayarakiwa 12.679 títulos uraqinakata. Taqpacha jakthapisasti puriwayarakiwa aka La Paz markana títulos luqtatanakatxa 215.000 títulos jay ukharu. Poder emitir 12.679 títulos, solo hablando de este año. Ya podríamos estar hablando de un total de títulos aproximadamente de 215.000 títulos que se habrían emitido en todo el departamento de La Paz. Amtañäni, Bolivia markansti nayraxa reforma agraria janira purinkipansti, uraqi titulonakaxa janiwa warminakan sutiparuxa sarañapäkänti. Jay aka qhipa maranakansti, kamachinakaru sartasasti, uraqi titulonakaxa mä kullakan sutiparuxa sarxaspawa, equidad de género chacha warmjamaxa taqiniw kamachinïtan sasaw qhanañcht'ataraki. Jay uksa tuqitsti 47% jay ukha kullakanakan sutiparuwa tituloxa apst'ataraki La Paz markana. Casi un equilibrio entre varón y mujer, teniendo a la fecha 234.912 títulos emitidos a favor del varón, que hace un 51%, y 214.162 títulos también emitidos a favor de la mujer, que es un 47%. Títulos uraqinakata apst'asinxa, markachirinakaxa wali k'uchipxarakiwa. Disculpar, Collana Norte. De Collana Norte. Sí, provincia. ¿Usted ha venido a hacer trámite para sacar el título? Sí. ¿O ya está? Ya está, ya estoy recogiendo, ya está recogiendo. Ah, bien nomás. Bien, me parece bien. El terreno, mi propiedad ya está, pues. Ajá, sí, en mi nombre. Con mi hermano nomás estamos. Ya, entonces ahora ya tiene título. Sí, sí, sí. Qhanañcht'añax wakisirakiwa, departamento de La Paz markansti utjarakiwa 12.800.000 hectáreanaka uraqinakatsti, ukhatxa 52% ukharuwa saneamiento ukampixa mantasiwayaraki. Jichhasti aka 2018 machaq maratakisti, amtataskarakiwa taqpacha comunidadanakaru mantxaña uraqi sum tupt'asaxa ukhamata títulos uraqinakapat ukanïxapxañapataki.